pack mi shop bag. 'Cause dem gyal nuh act like mi, yuh know, mi nuh know what dem feel like. Put on my glasses, 'cause out a road. Yeah. Buy a tin boom, yuh know. Oh, dat look like my hot boyfriend, so. Lord. Wah gwaan, darling? Deh yah, mommy. Dem a talk bout yuh new ride weh yuh buy from di other day. It is a so yuh stay. A long time mi a wait fi yuh carry mi out now. Yeah, dem seh yuh have di money done, yuh know. Yeah, dem a talk bout yuh. Mi a wait fi di car, yes. Gwaan, and get badness. Seven. Weh yuh want? Come here, good girl, oh boy. Yeah, weh yuh want? Gi mi a piece of money. Gi mi two bun deh, a tin a mackerel. Gi mi one a dem signature Appleton deh. Yeah. And a big bag a Lasco Goodas. Dat a di one? Yeah. Alright. It's a piece of money, mi haffi go tek it and go to see. How much for everything? Dat about 85, 85, 85.60. 85.60? Come see. Baby, so weh mi money deh? Hold on, my goods, why yuh be so strong? Let me think dem, man. Good day Friday. Hey, mi I want the beer. I want dem silver what something dem. Yeah, so weh yuh gwaan so no, far? I have a piece of change. No, mi nuh want dem deh. Time yuh can't bother with poor people, yuh know. Mek mi mek sure tek my silver dem and go uptown. Weh broke gyal? Yuh nuh have no money a yuh hand.